مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم لا لونغ فرونسيز. في هذا الدرس سأقدم قصة مضحكة ستتعلمون من اللغة الفرنسية بشكل بسيط وسهل جدا. Histoire drôle، قصة مضحكة. Histoire قصة، drôle مضحكة. أعدكم أنكم ستتعلمون مصطلحات جديدة وأيضا جمل جديدة. إذن هذا الدرس ضمن قائمة القصص. إذن هذه قصة رائعة باللغة الفرنسية مع الترجمة للغة العربية. قصة رائعة باللغة الفرنسية مع الترجمة للغة العربية. قبل أن أبدأ الدرس أريد أن أقول لكم مشاهدينا الكرام أن هناك روابط لتعلم اللغة الفرنسية مجانا. انزلوا أسفل الفيديو في خانة الوصف أو في خانة التعليق ستجدون روابط لتعلم اللغة الفرنسية أو برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين من الصفر. اضغطوا على الروابط لتتعلموا اللغة الفرنسية من الصفر، وابدأوا من القواعد ثم الحوارات ثم الجمل، وأيضا ستجدون القصص والنصوص والنطق والسماع والصرف والتحويل. إذن كل ما يهم اللغة الفرنسية. وسأبدأ الدرس على بركة الله. Monsieur Anas était un homme très riche et très gourmand. السيد أناس، Monsieur السيد أناس اسم، كان un homme رجلا très riche ثريا جدا. إذن riche ثري، très جدا، et très gourmand أي وجشعا جدا، يأكل بشراهة، يأكل بجشع. Monsieur Anas était un homme très riche et très gourmand. السيد أناس كان رجلا ثريا جدا وجشعا جدا. حاولوا أن تتابعوا معي القصة إلى الأخير، وسأحاول أن أضع القصة بأكملها بدون ترجمة. الآن سأقوم بالترجمة، وبعد ذلك في الأخير سأقدم لكم القصة بدون ترجمة، وستكون سهلة وبسيطة جدا. Il avait un cuisinier qui lui préparait de bons petits plats. Il avait un cuisinier qui lui préparait de bons petits plats. كان لديه cuisinier طباخ qui lui préparait الذي يحضر له أو يحضر له de bons petits plats أطباق جيدة. il avait كان لديه un cuisinier أي طباخ، un cuisinier qui lui préparait الذي يحضر له، نقول الذي يحضر له أو يحضر له de bons petits plats. bon جيد، petit صغير، plat أطباق، يمكن أن نقول أطباق صغيرة أو أطباق جيدة وصغيرة. إذن أطباق صغيرة وجيدة. إذن il avait un cuisinier qui lui préparait de bons petits plats. إذن Monsieur Anas était un homme très riche et très gourmand. Il avait un cuisinier qui lui préparait de bons petits plats. Mais ce cuisinier devenait bizarre. Mais ce cuisinier devenait bizarre. Mais لكن هذا cuisinier الطاهي devenait أصبح bizarre غريبا. mais ce cuisinier devenait bizarre أي هذا الطاهي أصبح غريبا، أصبحت تصرفاته غريبة. لماذا أصبح هذا الطاهي غريبا؟ سنقرأ في باقي القصة لماذا هذا الطاهي أصبح غريبا. Il
mettait du sucre dans les frites, il ajoutait du miel dans la salade. Il mettait كان يضع du sucre السكر dans les frites في البطاطس المقلية. إذن les frites البطاطس المقلية. Il ajoutait كان يضيف du miel العسل dans la salade إلى السلطة. إذن il mettait أي l'imparfait. نحن نتكلم عن الفعل mettre à l'imparfait. إذن في الماضي الكامل. وأيضا il ajoutait الفعل ajouter مصرف إلى l'imparfait. إذن كان يضع il mettait. كان يضيف إلى ajouter. إذن il mettait du sucre dans les frites, il a ajouté du miel dans la salade. إذن هذا الطهي غريب شيئا ما. Monsieur Anas se mettait en colère. Monsieur Anas se mettait en colère. كان السيد أناس غاضبا. Monsieur Anas se mettait en colère. كان السيد أناس غاضبا. إذن Monsieur Anas se mettait en colère. كان السيد أناس غاضبا. se mettait en colère. كان يغضب مثلا أو كان غاضبا. Il ne mangeait plus. Il finit par dire au cuisinier. Il ne mangeait plus. Il finit par dire au cuisinier. Il ne mangeait plus. لم يأكل شيئا. Il finit par dire au cuisinier. وينتهي به الأمر قائلا للطاهي. Il finit par dire au cuisinier. Il ne mangeait plus. لم يأكل شيئا. Il finit par dire au cuisinier. إذن ماذا سيقول للطاهي؟ ماذا سيقول؟ إذن أنس. ماذا سيقول سيد أنس؟ Encore une bêtise. Et je vous renvoie. Encore une bêtise. Et je vous renvoie. غدا آخر وسأرسلك. يقول السيد أنس للطاهي. Encore une bêtise. Et je vous renvoie. Encore une bêtise. Et je vous renvoie. غدا آخر وسأرسلك. Un matin, le cuisinier se met à préparer. Un matin, le cuisinier se met à préparer. في صباح أحد الأيام يبدأ الطاهي في تحضير. Un matin, le cuisinier se met à préparer. في صباح أحد الأيام. Un matin أي في صباح أحد الأيام. إذن في صباح أحد الأيام. Le cuisinier se met à préparer. يبدأ الطاهي في تحضير. ماذا سيحضر le cuisinier؟ إذن ماذا سيحضر الطاهي؟ Une énorme mousse au chocolat. إذن un matin le cuisinier se met à préparer une énorme mousse au chocolat. Une énorme mousse au chocolat أي شوكولاتة برغوة كبيرة. Une énorme أو ضخمة. énorme تعني ضخمة. énorme تعني ضخمة أو كبيرة. une énorme mousse au chocolat أي الرغوة. la mousse وهي الرغوة au chocolat أي عندما نحضر قهوة في أعلى الكأس أو في أعلى الإبريق أو في أعلى الشيء الذي قمنا بتحضير فيه القهوة أو الحليب توجد لاموس.
وتسمى الرغوة. يمكنكم أن تكتبوا اسم لاموس بلهجة بلادكم أو باللغة العربية في التعليق. Une énorme mousse au chocolat. إذن يحضر شوكولاتة برغوة كبيرة. Il casse 5 douzaines d'œufs, puis il verse les blancs. Il casse. يكسر 5 douzaines. أي 5 douzaines العشرات. إذن 15 هي 50. كل علبة توجد فيها 10 بيضات. إذن 5 علب. إذن 50 d'œufs بيضة. Puis il verse. ثم يخلط les blancs الأبيض. Il casse 5 douzaines d'œufs, puis il verse les blancs. Puis il verse les blancs. ثم يخلط الأبيض. إذن كل من لديه علاقة بالطبخ وخصوصا النساء فهم يعرفون عندما نضع 50 بيضة ونخلط الأبيض أبيض البيض ماذا يمكن أن يعطي dans son grand batteur électrique avec le chocolat fondu. Dans son grand batteur électrique avec le chocolat fondu. Dans son grand batteur électrique أي في خلاطه الكهربائي كبير أو في خلاط كهربائي كبير. Dans son grand أي في خلاطه الكبير في خلاطه الكهربائي الكبير أو في نقول نحن في خلاط كهربائي كبير. batteur هو الخلاط électrique كهربائي avec مع le chocolat fondu مع الشوكولاتة المذابة avec le chocolat fondu. يمكن أن نقول son grand batteur ترجمة الحرفية هي خلاطه في خلاطه الكهربائي الكبير مع الشوكولاتة المذابة dans son grand batteur électrique avec le chocolat fondu. Il met le batteur en marche mais il oubliait de l'arrêter. Il met le batteur en marche mais il oubliait de l'arrêter. يشغل الخلاط لكنه ينسى أن يوقفه. Il met le batteur en marche. يشغل الخلاط. Il met le batteur en marche mais il oubliait. لكنه ينسى. Il oubliait. ينسى الآن il oubliait le verbe oublier au présent. De l'arrêter أن يوقفه. arrêter توقف. de l'arrêter أن يوقفه. إذن ماذا سيحدث؟ La mousse au chocolat déborde sur la table. La mousse au chocolat déborde sur la table. La mousse الرغوة au chocolat الشوكولاتة déborde تفيض sur la table على الطاولة. إذن la mousse au chocolat déborde sur la table. La mousse au chocolat déborde sur la table. روة الشوكولاتة تفيض على الطاولة. La mousse يمكن أن تكتبوا la mousse بلهجة بلادكم. اكتب مثلا البلاد اسم البلاد مثل المغرب الجزائر مصر العراق أو السودان أو أي دولة عربية واكتب لهجة البلاد ماذا نقول للاموس لكي يستفيد الجميع. La mousse au chocolat déborde sur la table أي تفيض أو تسيل على الطاولة. تفيض على الطاولة أو تسيل على الطاولة. والمصطلح القريب هو تفيض. Elle coule sur le sol de la cuisine. Elle coule sur le sol de la cuisine. تفيض coule sur le sol على أرضية de la cuisine على أرضية المطبخ. sol الأرض. le sol هي الأرض. Elle coule sur le sol de la cuisine.
elle coule sur le sol de la cuisine. أي تفيض على أرضية المطبخ. Elle coule sur le sol de la cuisine. ماذا سيحدث بعد ذلك؟ Le cuisinier est الطباخ affolé veut arrêter le batteur. Le cuisinier affolé veut arrêter le batteur. الطباخ المذعور يريد إيقاف الخلاط. إذن veut arrêter يريد arrêter إيقاف le batteur هو الخلاط. إذن affolé المذعور أو الخائف affolé. Il tombe dans la mousse et se barbouille des pieds à la tête. Il tombe dans la mousse et se barbouille des pieds à la tête. يسقط في الرغوة ويتلطخ من الرأس إلى القدم. Elle tombe dans la mousse et se barbouille des pieds à la tête. Elle tombe يسقط dans la mousse في الرغوة et se barbouille ويتلطخ des pieds à la tête. من الرأس إلى القدم أو من القدم إلى الرأس. des pieds القدم la tête الرأس. نقول من الرأس إلى القدم أو من القدم إلى الرأس. il pousse des cris أي يصرخ أو يرمي بصرخات. il pousse des cris. il pousse des cris يرمي بصرخات أو يصرخ. إذا ترجمة المعنى تعني يصرخ وبعد أن صرخ. إذا voilà la femme de ménage qui arrive avec son balai. Voilà la femme de ménage qui arrive avec son balai. Voilà ها هي ذي la femme de ménage أي سيدة التنظيف qui arrive التي تصل avec son balai. balai مكنستها. إذن التي تصل مع مكنستها. إذن balai son balai. Voilà la femme de ménage qui arrive avec son balai. ها هي ذي سيدة التنظيف التي تصل مع مكنستها. Elle tombe dans le chocolat. إنها تقع في الشوكولاتة. Elle tombe dans le chocolat. Elle tombe dans le chocolat. إنها تقع في الشوكولاتة. إذن la femme de ménage سيدة التنظيف تسقط أو تقع في الشوكولاتة. إذن elle tombe dans le chocolat. Elle tombe dans le chocolat. Les chiens de la maison arrivent eux aussi. Les chiens de la maison arrivent eux aussi. كلاب المنزل قدموهم أيضا. Les chiens de la maison. Les chiens de la maison. كلاب المنزل arrivent قدموا أو وصلوا eux aussi. هم أيضا. aussi أيضا. hop il saute dans la mousse. oh hop il saute dans la mousse. يعني كما لو أنهم يقولون واو. hop il saute يقفزون dans la mousse في الرغوة. واو هذه الترجمة هي ترجمة فقط تقديرية لهوب واو. إذن il saute dans la mousse. il saute dans la mousse أي يقفزون في الرغوة. الكلاب يقفزون في الرغوة وهم يصيحون واو. Monsieur Anas se précipite à la cuisine. السيد أناس يندفع إلى المطبخ. عفوا de أنس. عفوا
Monsieur Anas, السيد أنس se précipite يندفع à la cuisine إلى المطبخ précipite إذا Monsieur Anas se précipite à la cuisine. السيد أنس يندفع إلى المطبخ. Il trouve tout ce monde barbouillé de chocolat. Il trouve يجد tout ce monde الجميع barbouillé ملطخ de chocolat بالشوكولاتة. Il trouve tout ce monde barbouillé de chocolat. Il trouve tout ce monde barbouillé de chocolat. يجد الجميع ملطخ بالشوكولاتة. Il rit tellement qu'il pardonne tout. Il rit tellement qu'il pardonne tout. Il rit يضحك. Il rit tellement يضحك كثيرا أو يضحك بالفعل. Il pardonne tout حتى سامح الجميع. Il rit tellement qu'il pardonne tout. Pardonne سامح أو غفر. Pardonne سامح أو غفر. Le cuisinier retrouve ses idées. Le cuisinier retrouve ses idées. يجد الطاهي أفكاره. Le cuisinier retrouve ses idées. يجد الطاهي أفكاره. إذن وجد أفكاره. Le cuisinier retrouve ses idées. Et monsieur Anas retrouve ses bons petits plats. Et monsieur Anas retrouve ses bons petits plats. ويجد السيد أنس أطباقه الصغيرة الجيدة. Et monsieur Anas أيوة السيد أنس retrouve يجد مرة أخرى ses bons petits plats أي أطباقه الصغيرة الجيدة. plat طبق plat avec S أطباق petit صغير bon جيد. إذن monsieur أنس retrouve ses bons petits plats. إذن سأقرأ القصة بقراءة عادية وبدون ترجمة. Histoire drôle. Monsieur Anas était un homme très riche et très gourmand. Il avait un cuisinier qui lui préparait de bons petits plats. Mais ce cuisinier devenait bizarre. Il mettait du sucre dans les frites. Il ajoutait du miel dans la salade. Monsieur Anas se mettait en colère. Il n'en mangeait plus. Il finit par dire au cuisinier: encore une bêtise et je vous renvoie. Un matin, le cuisinier se met à préparer une énorme mousse au chocolat. Il casse 5 douzaines d'œufs, puis il verse les blancs dans son grand batteur électrique. Avec le chocolat fondu, il met le batteur en marche, mais il oubliait de l'arrêter. La mousse au chocolat déborde sur la table. Elle coule sur le sol de la cuisine. Le cuisinier, affolé, veut arrêter le batteur. Elle tombe dans la mousse et se barbouille des pieds à la tête. Il pousse des cris. Voilà la femme de ménage qui arrive avec son balai. Elle tombe dans le chocolat. Les chiens de la maison arrivent, eux aussi. Hop, ils sautent dans la mousse. Oh, oh, oh! Monsieur Anas se précipite à la cuisine. Il trouve tout ce monde barbouillé de chocolat. Il rit tellement qu'il pardonne tout. Le cuisinier retrouve ses idées. Et Monsieur Anas retrouve ses bons petits plats. إذا مشاهدينا الكرام، هذه القصة هي رائعة لتتعلموا اللغة الفرنسية بطريقة سهلة وبسيطة. حاولوا أن تعيدوا الفيديو وحاولوا أن تركزوا على الكلمات المهمة والمفردات المهمة والعبارات المهمة، وحاولوا أن تكتبوا هذه القصة في التعليق. حاولوا أن تكتبوا هذه القصة في التعليق.
وأنا بدوري أقول لكم مشاهدينا الكرام مرحبا بكم في برنامج تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر. إذا كنت مجدا فيمكنك أن تشاهد الفيديوهات في مدة قصيرة وأن تتعلم اللغة الفرنسية بطريقة سهلة، وذلك بالضغط على هذه الروابط، رابط القواعد أو الحوارات أو الجمل، وهذه الروابط توجد في خانة الوصف وفي خانة التعليق. انزل إلى أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق واضغط على هذه الروابط لتتعلم اللغة الفرنسية بسهولة وبسرعة. إذن يمكنكم أيضا تجدوا لا كونجيغيزون فرونسيز، الصرف والتحويل، وهو مهم جدا. وأيضا هناك برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المتوسط، تجد فيه القصص، الحوارات، النصوص، القواعد، وأيضا يمكنكم أن تجدوا الجمل الأساسية أو الجمل التي يستعملها الفرنسيون للتكلم والتحدث باللغة الفرنسية. وشكرا لكم وإلى لقاء آخر فيديو آخر إن شاء الله. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد، واضغط على جيم، وشكرا لكم.